News Report. Idol Lawrence. Indaulwan ni Police Colonel Jomar Labiano, baro ang Provincial Director ti Ilocos Norte Police Provincial Office, iti programa da VIP Kids. Dahito iti flagship iti Ilocos Norte Police Provincial Office amang mangtedragsak kadagiti ubing manipod iti naadayo a lugar dito Ilocos Norte. Basar iti impormasyon ket ti kayat naasawen iti VIP ket visiting indigenous people and poor kids na amuan alimapulang ubing manipod iti ili ti Adams, Banggi, Karasi, Dingras, Dumalneg, Marcos, Nueva Era, Pagudpud, Solsona ken Vintar iti napayaban tap no agragsak iti Malim Kalman. Mainaig iti daytoy ket naragsak dagiti ubing babaen kadagiti nagdudum mga aktibidad kas iti pananganda iti makan nga gapu iti fast food, nakaawat da iti school supplies, nakabuya da iti magic show, nakapanganda iti ice cream ken sweet treats, nagayayam da ken nagragsak da babaen iti panagsalad da kadagiti mascot ada manong ken manang pulis. Kabayatan na nagyaman ti INPPO kadagiti nang tulong kadakwada as stakeholders. May palagitag nga iti VIP Kids ket inyo na ni former Manong PD iti Ilocos Norte Police Provincial Office ani Police Colonel Julius Soriben. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aramen.